Nuummi timersortarfissuarminngaanniit, Prenova Arenaminngaanniit, assit toqqaannartumik pissarsiarisagut isiginnaajutaa maannakkut tassa utaqqiinnalerpagut. Futsalimi Nordic Cupimi unammisaqattaarnermi unammisuusut kalaallit aamma norskit. Unammineq aallartilluavillugu, unammineq aallartisimatsiaannartoq Patrick Frederiksen isertitsisoralugu kalaallit siuarput. Taavalu aamma tamatuma kingorna frisparkertoqarnerani toqqaannartumik isertinneqartumik Lars-Erik Reimer isertitsisoralugu kalaallit maannamut tassa marloraarput. Norskit muminnissaq qanilliartortoq ataaseraartut, kisianni muminnissap qanilliartornerani malunnarpoq norskit kalaallit måliinut qaninngoortorujussuanngortut. Aakakkua kalaallit arsartui uani unamminermi aappaluttunik kiateqartut mumereernermi arsarnissaminnut piareerniassallutik sassarnissaminnut takanna piareerpasipput. Aamma aatsaaginnaq dommeri siggarpalunnguatsiarami uani unamminermi arsartuusussat isaanissaat noqqaassutigerpalullugu. Kalaallit sungiusaasui aakakku Loris Svane aamma Malik Hamari iseriartorput, aakakkualu uani unamminermi dommeriusut. Tassa Uday Alvani Sverigeminngaanneersoq, kiisalu ippassaq kalaallit Sverigemut unammineranni dommerioqataasoq Dag Erik Tangvik. Uani unamminermi dommeriupput. Seqqaalaarsinnaavarput ukioq manna 2021-mi Nordic Cup Futsal Sverigemi ingerlanneqarpoq. Karlskrona illoqarfik. Taava aajuna atia, hallip atia ataani allaqqavoq Prenova Arena. Assut timersortarfik kusanarpoq. Aamma maluganiakkutta ilaginikuuaat Sverige innuttaqqissuaqarmat. Aajukua. Aajuna isertitaq siulleq sukkasuumik saassussinikkut Patrick Frederiksen målmand qulaallugu isertitsisoq assut nuannaajallaataasumik. Norskit isertitsingajallattaanikuupput. Aajuna Lars-Erik Reimer toqqaannaq iserteriarlugu isertitaa. Norskit uani unamminermi maannamut isertitatuaringallagaat. Akanna Katumaasiinnip arnaa qatanngutaalu aamma isiginnaariaqataapput. Aamma taakkuulluni misigisat nuannissaqaat. Tassa taamaappoq. Asuli siuaqqallutik. Kalaallit piareeraluttualerput. Ippassaq. Unamminerup immikkoortuata aappaat aallartinneqarnissaanut. Tassa ippassaq unamminermi Sverigemut unamminermi straffemik kalaallinik isertitsisutuaavoq Katu Madsen. Taava maannamut aajuna kalaallit isertitaannik siullermik isertitsisoq Patrick Frederiksen. Taava kalaallit anførerit Lars-Erik Reimer. Tassa unamminermi isersimaqqaartuusut isersimasoraluit kalaallit mumereernermi arsarnertik aallartippaat. Minutsit kingulliit 20, 19 sinnilaarlugit. Periarfissangaatsiarsuaq kalaallit paarivaat. Suu. Aamma ajugaasinnaanerminnut taamaalillutik tassa periarfissaq atorluassagunikku eqqarsarluarnissaq pisariaqarpoq aammalu arsaq paarinerani arsaqanngitsut nikerarluarnissaat isumaqatigiissutillu uniutsinnaveersaarlugit holditut iligiittut isumaqatigiissutit malinnissaat. Tassa arsamik eqqortinnermi kingorna Katu Madsen aninnguatsiarpoq. Annguatsiarami. Tassa norskit arsartui Paarilluarpaat maannamut kalaallit arsartuisa imatut tunioraannissamut inissarsitinnaveersaarlugit pigamikkit. Unioqqutitsinersiulleq mumereernermi norskit piliarivaat. Patrick Frederiksenilu aamma kiinaatigut patinneqarmat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Peter Høvik. Aajuna arsamik aallartitsissallutik kalaallit piareerput. Lars-Erik Reimer. Aamma takanna isersimaqataavoq. Aajuna toqqaannaq iserteriaraluarpaa. Kalaallit aallaqqaataaniit siumut. Arsamik ingerlatsiniaraluarnera uani Patrick Frederiksenip akornusersorluarpaa, taavalu maannakkut tassa sinaatungaaninngaanniit norskit arsamik aallartitsissapput. Minutsi sinnilaannguarlugu ingerlareerpoq mumereernermi. Kalaallit målimiittuat muminnissaq sioqqullugu assorsuaq arsarluarpoq, norskit isertitseriarnissannut periarfissaat annertuut arlalialussuit asserluaqattaarnikuuai. Ilaa, arlaqangaatsiarput. Aamma unioqqutitsineq norskit piliareqqippaat, aatsaaginnaq mianersoqqussummik nittaavigineqartoq. Aamma mianersoqqussummik nittaavigineqaqqikkami unamminerup sinnera peqataasussaajunnaartinneqarpoq. Taanna nummer 3-mik kiatilik Peter Høvik. Isumaqataarpasinngivikkaluarpoq. Suu. Tassa sinaatigut ingerlassinialersoq. Taamaasilluni akornuseramiuk mianersoqqussummik nittaavigineqaqqereernermi kingorna unamminerup sinnera peqataasussaajunnaartinneqarpoq. Tassalu kalaallit arsartumik ataatsimik amerlanerugallassapput. Suu, minutsini marlunni. Minutsini marluk immaqaluunniit taassuma ingerlanerani kalaallit isertitsippata, norskit tamakkiisunik isersimatitaqalissapput. Ikinnerugallassapput. Ai, målit sannerutaateqquinnarlugu Lars-Erik Reimerip arsaq isimmilluataartorujussuugaluarpaa. Tassa maluginiakkama ilagivaat Lars-Erik Reimer suminngaanniilluunniit uani unamminermi måleriallattaarmat assut sakkortusarpoq. Aamma takuarput frisparkimi toqqaannartumik isertitaqarpoq immikkoortumi siullermi. Norskit arsaq annaaniariarlugu tassa målimi saavanukapallapput, tassa imatut sassasissumik assersuinissaminnut periarfissakinnerulerput maannakkut arsartumik ataatsimik ikinnerugamik. Aana periarfissaq. Oj. Ai, Philip Holmene. Ajunngivissumik periarfissarsileraluarpoq. Teqeqquaniit. Norskit anisippaat, kalaallit suli arsamik tunioraassinnaapput. Tassa Philip Holmene. Tassa suli norskit arsartumik ataatsimik ikinneruffissaat minutsi ataaseq sekundit 23. Aajuna. Ai. Periataarluarallartillugu kalaallit isertitsinngeqqalaarput Philip Holmene. Aajuna, ajunngivissumik inissikkaluarpaa, kisianni aamma periataallaqqeqaaq. Suu. Norskit målimiittuat. Taamaappoq. Teqeqquaninngaanniit Carsten Møller Andersen. Aa, iluatsippallaarnagu. Carl Louis Sandgreen. Arsaq tummangajaannaramiuk taamaasillugu sakkukitsuararsuarmik isimmillugu. Kisianni norskit tassa suli minutsi sinnilaarlugu arsartumik ataatsimik ikinnerusussaagamik målimik saavanut inissikkiartuinnarallarput. Atorluarsinnaaniassagaat una arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq. Tassa minutsi una kingulleq naatinnagu isertitsisinnaagunik assut Qiimmaallallutillu immaqa annakkuummiallissinnaassagaluarpugut tamatta. Aap. Lars-Erik Reimer. Iserteriarpaa. Målit. Målit. Uniulaarlugit. Sekundit sakkortoorujussuarmik aasiit isimmikkaluarpaa. Suu, sekundit 43 amigaataaginnalerput norskit. Amigartamik qanoq. Ataatsimik ikinnerulaarnissaminnut periarfissaat. Carsten Møller Andersen sakkortuallaartumik paarisimammagu frisparkertussanngortinneqarput norskit. Norskit maannamut marloriarlutik unioqqutitsinermi katersorneqartunik taaneqartartunik iliuuseqareerput. Kalaallit mumereernermi unioqqutitsinerat siulleq allanneqareerpoq. Philip Holmene. Norskit. Suli sekundit 19. Suu, tassa massakkut atorluartariaqaleqqavaat kalaallit. Katumaasini iseqqippoq. Aajuna. Ai, tunniunnera. Suu. Sakkukinaalaaramiuk taamaasilluni. Ajornartorsiortitsivallaarani. Lars-Erik Reimer. Målit inissillualaartariaqassavaat. Aajuna norskit qujanartumik. Kalaallit asseeriarnermissaminni ikinnerulaaraluartut qujanartumik tunniussinerliorput. Tassa massakkut. Tassa mumereernermi pissangatitaaniarunarpugut. Tassa taamaappoq. Assut una unammineq pisoqarfiulaavippoq. Aamma nuannerpoq taamatut unammisut isiginnaarlugit. Kalaallit piareersimalluarlutik aallartinnikuupput. Aamma suli taanna attappaat. Isumaqatigiissutit. Isumaqatigiissuteeqqat. Tamarmik malinniarsaralugit massakkut ingerlapput. Arsaq annaagaangamikku ataatsimut tigoqqinniarsarilerpaat. Patrick Frederiksen periarfissarsiorpoq. Aajuna pakaatinngujuuleraluarpoq. Norskillu aamma sukkasuumik periarfissarsiorput iluatsinnaguli. Patrickip iluatsingajavikkaluarpaa. Taamaappoq. Pingasut marlunnik paarineqaraluarluni arsaraasi illersorluaramiuk timini atorluarlugu appakaatingajavikkaluarpoq. Norskit periarfissarsiorput. Carstenip arsaangajilluinnaraluarpai. Tassa suli kalaallit eqeersimaartukasiupput. Suu. Taanna assut ataatsimut pigigamikku iluaqutigivaat uani unamminermi. Ippassaarninngaanniit malunnartumik eqeersimaarnerullutik allannguigamik taanna assut iluarpoq. Ippassaq nangaasuallannerit isertitsiffigineqarnermik kinguneqartarnikuugamik uani unamminermi minutsit tallimangajaat mumereernermi arsarnermut killiffiata eqqarsaatigissagutsigu tassa imatut nangaanngitsumik arsarlutik ingerlagamik assut isiginnaarlugit nuannerput. Sinaatungaaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Massakkut kalaallit isersimasui qivialaarutsigit misilittagartuuinnaarpajaarput Tjørnuilu Lars Erillu Katumaasenilu. Målip saavaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsipput. Mumereernerup kingorna norskit imatut suli aallartivissortillugit takunngilagut. Suu, tunniussinerliornerit arlaqaalupput. Suu. Aamma kalaallit paarsilluarnerani tamanna, kalaallit paarsilluarnerisa kingunerinnguatsiarpaa. Tassa taamaappoq aamma soorlu massakkut inuttaa maleqqissaarlugit periarfissaqartinnaveersaaqqissaarlugit ingioqattaaramikkit. Aamma soorlu ukua norskit iluminni sakkortulaartumik imminnut oqarfigillattaalerpasipput. Suu. Imaassinnaavoq iluatsitsinaveeqqaannassagunik Minutsit arlalissuunngitsut ingerlareerneranni team timeout norskit pisariaqartilersinnaassagaat. Peter Berthelsen aasiit periataarlualaavissorpoq, assorsuaq uani isimmilluaraluaramiuk norskit Viggo Kuko Høy. Naagga. Simon, ja, Simon Johansson. Aasiit Peter Berthelsen. Assorsuaq aamma arsarluaqataavoq ullumikkut. Suu. Niklas Johansen sukkalluinnarluni. Ajunngivissumik qeqqanooraluarpaa. Suu. Assut inuusukkaluaqaluni aamma taanna neriunaateqarpoq. Ajornaqaaq. Inersimasunut akuulluartorujussuanngoreersimavoq. Ajuna. Ai. Lars Eriup talerpimminik. Suu. Iserteriaraluaraa iluatsippallaanngitsoq. Norskit måliminngaanniit aallartissuat nummer 12. Tassa taanna måli. Andreas Aja. Tikivinngikkaluarlugit isertitseriaqattaarneq taanna ingerlaannartariaqarpoq norskit eqqumaffissaat arlaliutittuaannartariaqaramik. Tunniussinerliortoqaallammat. Sinatungaaninngaanniit norskit arsamik aallartitsissapput. Minutsit arfinillit ingerlareerput mumereernermi. Aqagu ulloq arsanngiffiusussaavoq. Taava arfininngorpat nalunaaqutaq ataatsimut kalaallit Danmarkimut unammissapput. Sinatungaaninngaanniit norskit arsamik aallartitsissapput Simon Johansson. Akan taanna assut isimmitsillaqqippoq. Suu. Måli toraarluaqattaartorujussuuai. Ungasikkaluartorluunniit måli tungaanut eqqumaaffigiuaannagassaarpasippoq. Taamaappoq. Simon Johansson. Christoffer Moen takanna arsamik aallartitsivoq. Tassa minutsit kingulliit norskit arsaq paarinerulaaleraluttualerpaat. Suu. Malunnartumik. Måli saavaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Suu tassa unammineq mumereernermi qaninngoortuaannavillugit kalaallit paarsinerat soorluuna minutsit kingulliit qasukkaallaqqalaartoq. Suu. Norskit tunioraannissaminnut inissarsisaqattaarput. Arsaq qilaamut tummat norskit sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartissanngortinneqarput. Tassa massakkut kalaallit isersimatitaat inuusukaarnerupput, taakkua assut aalassarillutillu arsalerillaqqittartut. Immikkoortumi siullermi takuagut. Assut William Kantorn uteriisillaqqippoq. Suu, assorujuk. Taanna nalunnginnassaaq. Kalaallit nilliarpalukkaangamik. Suu, assiilluariarlutik. Assorujussuaq nuannisarpasipput. Minutsit ingerlajuarsinnarput, suli minutsit 12 sekundit 30. Taatsoqatigiittoqalaarpoq uani. Norskit periarfissarsiorput arsaq paarillattaanerulernikuugaat minutsini kingullerni, kisianni illuatungaani aamma kalaallit piareersimalluartut. Apeqqutaanani kikkut sorliit isersimagaluarunik tamarmik assigiimmik Piumassuseqarlutik takutitsipput. Tassa eqqaallatsiariikkat muminnissaq sioqqullugu kalaallit arsarneranni naqqatigoortut taakku iluatsipput. Arsaq qutsinnerulaartukkut imaluunniit akunnattumik portussusilimmik qaatsiartillugu ingerlanneqaleraangat norskit angillutillu nukittussusertik atorlugu arsaarsisarput. Niklas Kleist isertitseriareersoq. Norskit målinik saavaninngaanniit maannakkut arsamik aallartitsipput. Carsten Møller Andersen. Kiataatigut tigummereerlugu tamatuma kingorna aamma sakakkamiuk. Kalaallit mumereernermi unioqqutitsinerisa aappaat piliarivaa. Periarfissarsinnguiorpoq aana paarilluartariaqarpoq. Aamma tassa. Qujanartumik iluatsinngilaat. Suu. Pissangaarneqataalertarpoq takanua kalaallit målii saavanut pigaangat. Iluatsinngitsuulaarpaa kalaallit uani. Arsamik siumut ingerlatsiniarnerminni anisiinnartooramikku. Sinaaninngaanniit norskit aallartissuaat. Taakku normua ersinnginnami norskit sorleq aallartitsisuunerpa. Magnus Johansson. Kalaallit isertitaat ataatsimik ilaqqiallalaarsinnaasuugaluaruni. Suu. Eqqissiallaataassagaluarpoq. Taamaappoq. Aammali eqqissivallaarnissaa aamma uani unamminermi mianersuuteqqissaagassalluni. Norskit misilittagartupput ukiup arsaaffiusup ingerlanerani unamminerpassuit aqqusaartaramikkit qularnanngilaq dommerip naggataamik siggaarnissaa tikillugu tunniutiinnaratik uteriiserumaartut. Minutsit aqqaniliunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Niels Patrick Jensenip kingusinaarfigiallakkamiuk kalaallit unioqqutitsinerisa pingajuat pivoq. Taakku amerlisinnaveersaartariaqarput. Suu, suli. Arfernat tassaassagami kukkuneq arsarfimmi sumiugaluarpalluunniit straffinngortussaq. Timersortarfik innukkiartuaarpasippoq svenskit qallunaanut unamminissaat qanilliartormat. Norskit qaninngorniarsarisorujussuupput. Suu. Kisianni suli mumereernermi team timeoutertoqanngilaq. Tassa massakkut kalaallit isersimatitaat første kædemi taasartagaanni taaneqarsinnaasut isersimapput. Lars Erik Reimer, Carl Louis Sandgren, Katu Madsen, kiisalu Patrick Frederiksen. Målimilu suli Peter Berthelsen isersimasoq. Tassa kalaallit isertitseqqissinnaasuugaluarunik uani målinik marlunnik siuarlutik eqqissiallangaatsiarsinnaassagaluarput. Pissanganalaarami massakkut norskit arsaq paaringaatsiarlugu iluatsitseriasaarunik 2-2. Suu. Taanna qanikkami. Una nummer 15-imi kiatilik Simon Johansson isimmitsillaqqissoq angisoorlu. Paarilluartariaqarpaa taanna periarfissarsiorpoq. Katu Madsen qujanartumik akornuserluarpai. Periarfissarsigalluinnaqqissaarput. Aamma målit oqarluaraluarpaat. Norskit suli arsamik ingerlatsiuarsinnarput. Lars Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Ui. Ala. Ja. Tassa uippallertilerpaat. Qanoq. Sassasillutik arsaarniarsarigamikkit. Tassa kalaallit arsaq paarinerulaartariaqassuaat, norskit paarisaqattaassanngippassuk nikerarlutik arsaqanngitsut. Ukua qummoorlunga tunniuteriakkat iluatsittut ikittuinnaapput. Suu. Taanna naqqatigoortut taakkua iluatsinnerusarlutik. Aamma. Minutsit quliinnaapput. Immikkoortup siulliup ingerlanneqarnerani taanna eqqaalaarparput, qulaatigut tunniuttakkat norskit angeriaramik tigukkajunnerusaraat, kalaallillu arsaq annaakkajunnerusaraat, takusaqattaarnikuullutigu pitsaanerusoq naqqatigut nikerarlutik tunioraassinnaagunik nalunnginnerugaluartoq. Teqeqquminngaanniit Carsten Møller Andersen aallartitsilluni piareerpoq. Takannalu Niklas T. Johansen periarfissarsiorpoq, arsarli anivoq, taamalu norskit arsamik aallartittussanngorput. Minutsit quliiluat sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Norskit siumut ingerlassiniarsarigaluarnerat kalaallit akornusersorluarpaat, qeqqa qaangernaveerpaat. Suu, arsaartillutillu. Kalaallit eqeersimaarluarnermikkut aammalu isumaqatigiissutinik qanoq assersaarinissamik isumaqatigiissuteqarpusikkami taanna attakkamikku aallartikkamillu tassa massakkut suli imaattarput iluatsisimaarpaat. Aamma sinaatungaaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput Philip Holmene, takanna arsamik aallartitsissalluni piareersariartorpoq. Sukkasuumik saassussinissamut norskit periarfissarsilerput. Tamannali John Louis Sandgren, John Louis Broberg. Misilittaartunermigut timimigullu nukittulluarnermigut norskit ulorianartumik saassussileraluarnerat akornuserluarpaa. Norskit aamma unioqqutitsisimasut dommeri nalunaarpoq tamarmik pingasoriarlutik, nalunaarsukkagut malillugit tamarmik pingasoriarlutik unioqqutitsereerput. Malittuinnarnik unioqqutitseqattaaleraluarmata ernumanarsilaaleraluarami assersuineq maannamut malittarisassat iluanni ingerlavoq. Suu. Taakku sissuernarsilertut eqqaareerigut, anni qanormaa tulleriiaarunnaarnikuupput. Aamma nalunngilluarunarpaat kalaallit arsaattuisa taakkua. Ai, aajuna aamma periarfissarsileraluarput. Arsaq anivoq. Norskit arsamik aallartitsissapput aajuna. Torrallangajappaa. Arsalerillaqqippoq. Suu. Nunitsilluarsinnarlugu målmand qulaatilaaginnarlugu isertingajalluinnaqqissaarpaa. Kisianni qujanartumik tassa kalaallit arsartui isersimasut eqeersimaarluarput maannalu arsamik aallartitsissaallutik. Aamma ataannguaq måleriarnerani qujanartumik. Aana målmandi avalaqqasoq arsaq annaavaat mianersorfissarujussuaq. Philip Holmen torrak eqqissiallaatigisinnaasaminnik sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartissanngorput. Ataannguaq måleriartoqarnerani, målmandi qulaatsinnerani Williamip qujanartumik målinikkami. Angigami. Suu, angigami taava niaqquminik annaallugu. Norskit sukakkaluttuinnarput. Suu. Mianersorfissaapput minutsit arfineq-marluk sekundillu 28 kinguleruttut. Takannalu Niklas Kleist nummer 17-imik kiatilik iserpoq. Inuusukaat. Sivisuvoq, minutsit arfineq-marluk sekundillu 20 inulaarlugit piffissaatilaassumik sinneruttoq. Sorpassuarnik pisoqarfiusinnaapput. Suu, aamma. Minutsit sekundillu taakku kinguleruttut. Minutsini siuliini sorpassuarnik pisoqallattaareernikuuvoq. Tamakkua ilagivaat nummer 3-mik kiatilik norskininngaanneersoq. Ai. Tassa qeqqata tungaanoortumik arsaartinnereersaarnissaq taanna mianersuuteqqissaagassaagami. Suu. Eqqaaleruttorlugu una, pisut ilaanni aamma nummer 3-mik kiatilik norskininngaanneersoq Peter Høvik aappaluttuligaanikuummat. Taassumalu kingorna norskit ikinnerussuteqarlutik arsartut avalassimasut sisamaannanngortinneqarallarnikuugaluarput minutsini marlunni. Taanna ajoraluartumik kalaallit isertitsineranni kinguneqannginnami. Suu, tassani periarfissarpassuarnik pilersitsinikuugaluarput kisianni uniorlutillu annaatsittaqattaarnikuugamik. Tassani norskit imminnut aamma illersorluarput. Suu. Aamma isumaqatigiissutaanni neereerpasippoq arsaq assersuisut pingasuinnanngorneranni arsaq annaagaangamikku tassa ingerlatiinnavik utipallattarput tamarmik piareeriartorlutik. Suu. Kalaallit sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsissapput. Niklas Kleist. Niklas, ja. Isertitseriarsinnaavaat. Kalaallit sinaatungaaniit arsamik aallartitsissapput. Aamma kalaallit timersortarfimmi illersuisui soorlu uku assorooqataarput. Suu. Qanormi isersimaqataalluni. Taamaappoq. Isersimaqataalluni qanormiuna assorooqataanertigaa. Sekundit ingerlalermata aallartipallattaarpoq. Tassa dommerip tallini aalatileraangagu tassa imaappoq. Sekundit sisamaat pitinnagu arsaq aallartinneqartussaasarami sinaatungaaninngaanniit. Niklas Kleist. Teqeqquaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Niklasip arsaq tigugaangagu pissangaqataanarsiinnartarporlu. Tassa taamaappoq Niklasi. Arlaannik sumi peqarnerpa. Aap. Arsamik assut paarsillaqqittarpoq. Suu, eqqissiivilluni. Minutsit arfiniliunnaarput. Qujanartumik una asserluarneqarpoq aamma arsalerillaqqippaseqaaq Andreas Økland. Teqeqquaniit norskit arsamik aallartitsissapput. Team timeout. Norskit piumasarivaat. Tunioraannissamut tunnganerunnguatsiarmat taakani norskit Nordic Cupeqarnerat sungiusaasorisaat Kai Bardahl takanna arsaaffiup assinganik takusassiaq atorlugu arsartuminut oqaluppoq, aakana tarrisimagaluarpoq kisianni qanoq tunioraattoqarnissaanut oqaluutinnguatsiarpai. Illuatungaani aamma kalaallit oqaloqatigiinneranni pingaaruteqarluinnarpoq, tassa minutsit arfiniliunnaarneranni sapanginnaveersaaqqeqqissaarnissaat. Suu. Periarfissaq takkuttoq annertooq tulleq kalaallit iluatsissinnaasuuppassuit. Assut eqqissiallannassagaluarpoq massakkut pissanganarpallaaluatsiarami. Suu. Tassa pissanganarpoq uani norskit oqaloqatigiinnermi kingorna Arsaq paarinerugaluarlugu, suna allanngortinniarnerlugu isumaqatigiissutigineraat. Soorlumi power play massakkut atorpasileraat. Illuatungaani aamma kalaallit periarfissarujussuarmik tunineqarput norskit kukkuallappata måleriarsinnaaneq kalaallit periarfissarileramikku. Tunioraateruusaarnerani kalaallit ukua assersuisut utaqqikatannaveersaaqqissaartariaqarput. Arlaat utaqqikatalluni sassarpallaarluni qaangertissappat norskit powerplayimi amerlanerulernermikkut periarfissarseriaannaagamik. Suu. Minutsit tallimaajunnaarput. Suli powerplay norskit atorpaat. Christoffer Moen, nummer 7-mik kiatilik, målmandilu kiateqartillugu siuarsimaqataatinneqarpaat, siuarsimaqataatippaat. Qanormita. Ajunngilaq, sekundit taamatut ingerlarujoorniarlik. Suu. Isertitseriarnissamut ulorianartumik pissarsiffiunngikkunik ajunngilaq. Assut kalaallit suli piareersimalluarnertik takuteqqavaat imatut. Ai. Periarfissarsileraluarnerat qujanartumik anigorluarneqarpoq Katu Madsen, Lars-Erik Reimerimut. Lars-Erik Reimer. Ajunngivissumik aasiit arsaq aallarukkaluarpaa. Minutsit sisamaajunnaarput. Norskit periarfissarsiorput. Minutsit pingasut sekundillu 30 missiliorlugit amigaataaginnalerput. Tassa suli norskit powerplay atorlugu. Isertitseriarnissamut aamma periarfissaq. Ai, qujanartumik. Carl Louis Sandgrenip asserluarpaa. Carl Louis mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq. Ippassarli arsarluaqattaarpoq Carl Louis. Suu, minutserpassuit isersimasarpoq. Unamminerup immikkoortuata aappaani suli isertitsisoqanngilaq. Uani ikinnerunaveersaartariaqarput powerplayertoqarnerani. Ajunngilluinnarpoq Lars-Erik Reimer. Aamma timimiu nukittugami. Suu, Lars-Erik Reimer assut arsamik illersuillaqqittarpoq. Minutsit pingasut. Suli powerplay norskit atoraluarlugit iluatsinngilaat. Suu, aamma isumaqatigiissutaanni soorluuna, ano oqartarpoq kimikilaartoq inissisimanerat. Suu, John Louis aatsaannaq tunilluagassaarukkami. Suu. Akunnattuunganartumik Carsten Møller Andersen tunineqarnermini arsamik utertitsivoq. Immaqa nikerartoqarnerunissaa imaluunniit arsarinnerusumut inissittoqarnissaa amigaatigileramiuk. Minutsit marluk sekundillu 30. Qaa suli kalaallit assut. Ilumut. Una asserlugu. Ajunngilluinnarpoq. Kalaallit arsaq tiguaat. Tassa nikerapallattariaqartassapput arsamik tigumminngitsut norskit sassasittorujussuullutik assersuigamik. Tassa sivikitsuinnarmik kalaallit arsaq maannakkut tigummisaqattaalerpaat norskit aamma powerplayernera taanna malunniuteqqagami. Suu. Powerplay tassaavoq målimiittuusoq siuaqataatillugu arsarneq. Tassa aamma kalaallit. Minutsit marluinnaapput. Kalaallit måliminnut assersuilluarnertik suli iluatseqqasutut inissisimapput. Ippassaq ajorsarnerminnut peqqutaaqataasut ilagigamikku utersimasoq ataasiinnaakajuttarami saassusseriarsimanerup kingorna arsaartipiloorlutik. 3 mod 1, 2 mod 1, taakkua pilertarami. Isertitseriarnissamut periarfissarsileraluartoq qujanartumik Philip Holmene imminut pilliutigalugillunilusooq assiilluarmat norskit ulorianartumik isertitserialeraluarnerat asserluarneqarpoq. Tassa suli kalaallit marloraarlutik siuaqqapput, norskit ataaseraannginnaqqasut. 1 minut 25 sekundit amigaataaginnalersut suli unamminerup immikkoortuani aappaani isertitsisoqanngilaq. Una nummer 14 ungasissuseeqqusaasumut inissereeriarpat arsaq aallarteqqinneqarsinnaavoq. Aana periarfissaq Katu Madsen, qaa. Ajunngilaq, una eqqissiallaatigilluarniarlissuk. Suu. Annaanersaarsinnaagunikku. Norskit kingulliullutik arsaq anitinnagu attormassuk. Dommerip aamma ussersorfigivai arsap aallartinneqalernerani ungasissuseeqqusaasoq taanna ataqqineqassasoq, teqeqquaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Pissanganarsigaluttuinnartorsuanngorpoq. Minutsi ataaseq sekundillu 17. Kalaallit ajugaassagunik Nordic Cupimi ujaminnansinnaanissaminnut periarfissaqarlualissapput. Suu, tassa una Nordic Cup nunat sisamat peqataaffigivaat, taava tamarmik imminnut ataasiarlutik unammissapput, taava unamminerit arfininngorpat naammassippata pointeqarnerit taakku ujaminnakkumaarput. Sverigemut kalaallit ippassaq ajorsarput. Uani unamminermi Norgemut ajugaasinnaagunik arfininngorpallu immaqa aamma qallunaat ajorsartilaarlugit. Ujaminnannissamut periarfissalittut suli inissisimapput kalaallit massakkut. Suu. Norge ippassaq qallunaanut 5-1-imik ajugaasoq, kalaallit massakkut marloraaqqallutik kinguaqqatippaat. Suu, ila. Tassa arfininngorpat unammineq aamma pissanganarniarunarpoq, ullumikkutut piareeqqalluartigalutik arfininngorpat arsarsinnaagunik. Immaqa Nordic Cupertoqartarnerani siullerpaamik ujammik naamavagut. Ai. Uassa. Minutsi ataasiuinnarpoq. Norskit. Nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffiani nummer 77. Kalaallit ajornartorsiortippaat. Aamma norskit innuttai. Suu. 5,4 millioniusimapput. Kalaallit. Sekundit 50-iinnanngortut kalaallit sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsissapput. Kalaallit innuttai 57.000-iinnaapput. Qaa, Lars-Erik. Ai! Tassa norskit arsaq piiginnartalerpaat. Sekundit ingerlarujoorniassammata Carl Louis Sandgreen peqqissilluni arsaq ingiaqatigerujuinnarpaa. Aamma målimiittorput qujaffigerujussuartariaqarparput. Taamaappoq. Norskit periarfissarparujussuinik Peter Berthelsen assiilluaqattaarnikuuvoq. Sekundit 33. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Kalaallit siuarnerusinnaapput aamma norskit naligiissutaalersumik isertitsinissaminnut suli periarfissaqarput, piffissaqarput. Sekundit 20. Qaa suliassut. Tassa sina. Powerplay atorpaat, eqqumaffigisariaqarpaat. Minutsit, sekundit. Qulingiluaannanngortut. Qulingiluaannanngortut. Powerplayertoqalernera arajutsinnguatsiaramikku. Suu. Taamaasilluni una nummer 7, Christoffer Moen. Aakanna eqqumaffigineeruppoq taamaasillunilu isertitsilluni uani unamminermi arsarluaraluaqisoq Peter Berthelsen ugguartupilorujussuuvoq. Unioqqutitsinerit tallimaat norskit piliarisimagaat, dommeri takanna ussersorpoq. Team timeout. Kalaallit piumasarivaat. Uani unamminermi kalaallit pointinnakkunik suli uiminnannissamut periarfissaq pigissavaat. Suu. Ullumi svenskit qallunaanut ajugaanissaat neriuutigiinnartariaqassavarput. Kalaallit uiminnassinnaanissannut periarfissaqaannassappata. Taavalu una unammineq naligiiffioriataassagaluarpat tassa arfininngorpat nalunaaqutaq ataatsimut aallartittumik kalaallit Danmarkimut unamminerat taanna pissanganartorujussuusussaavoq. Sekundit qulingiluat. Anorluni pisoqarfiusinnaapput suli. Suu. Norskit unioqqutitaasa tallimassaat nalunaarutigereerpaa dommeriusup. Suu. Sekundit qulingiluat ingerlaneranni frisparkiliorsinnaappata aamma kalaallit straffertussanngorsinnaapput. Suu. Ajunngilaq orlusuusaartoqalaaraluaruni. Suu. Sekundit pingasut tassa naligiiginnalerunarput. Tassa taamatut isikkoqarpasippoq. Unammineq naammassivoq. Tamarmik marloraarput. Uggornarpoq isertut kingulleq. Taamaappoq. Takanna ugguartupilorujussuuvoq kisianni kalaallit ullumikkut arsarluarput takutitsilluaqaat, uggornaraluaqisut una isertoq kingulleq. Misilittagartuut akiorluartorujussuugaat, takanna Niklas T. Johansen ugguarpasittorujussuuvoq kisianni aamma tulluusimaarutissaqarput uani unamminermi. Aajuna isertoq siulleq. Patrick Frederiksen unammineq aallartisimatsiaannartoq isertitsisoq. Taavalu aamma norskit isertitsingajallattaallutik unamminerup ingerlanerani Lars-Erik Reimerip toqqaannaq frisparkerluni isertitaa. Pingaarutilerujussuaq. Aajuna norskit isertitaat siulleq. Adrian Pedersenimit isertinneqartoq. Una qujanaqaaq isinngimmat. Ila. Periarfissangaatsiarsuaq. Suu, tassalu aajuna aamma periarfissarujussuaq Christoffer Mogenip iluatsinngisaa. Taamaattorlu uani iluatsillugu naligiissutaalersumik isertitsilluni. Tassalu Nordic Cupimi ukioq manna kalaallit unamminerisa aappaat naammassivoq. Kalaallit pointinnapput. Taamatuttaaq norskit ippassaq qallunaanut 5-1-imik ajugaasut aamma pointinnaqqipput taamaasillutik. Aamma ujaminnattussatut inissisimallualerlutik aajukua pointitigut inissisimanerat. Kalaallit nummer 3-ugallarput. Qallunaat svenskinut ullumi ajorsarunik. Kalaallit suli nummer 3-ugallassapput. Tassalu apeqqutaalluinnalerumaarpoq arfininngorpat nalunaaqutaq ataatsimut unammineq aallartittussaq kalaallit Danmarkillu unamminissaat. Tassani kalaallit ajugaasinnaagunik imaluunniit aamma apeqqutaalerumaarpoq målitigut nikingassutaasut tassani qanorpiaq inissisimasoqalerumaarnera apeqqutaalluinnarumaarpoq. Svenskit ullumi illersorpagut. Ilumut. Qujanarlu ullumi ullaap tungaa Nordic Cupimi kalaallit unammineranni pissanganaqisumi malinnaaqatigigatsigut arfininngorpat nalunaaqutaq ataatsimut taanna aqqaninngoriarpat toqqaannartumik aallakaatitseqqikkumaarpugut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Elite Sport Greenland aningaasaliisoralugu futsalimi Nordic Cup aallakaatinneqalerpoq.